Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy qabarcılıqqa qarşılıq bürosı ve mahsus qabarcılıqqa qarşı savcılıq hadimlerini areketke keçip, eñ büyük qabarcılarnı mesüliyetke çektirmege çağırdı. Prezidentniñ sözlerine köre, qabarcılar ceza almaq kerek, bunı devlet başı büro hadimlerinen körüşüv vaqtında bildirdi. Onıñ aytqanlarına köre, akimiyet vekilleri büro işine keder etmeyip, manialar yaratmaycaq. Такий запит суспільства на перемогу справедливості. Cemiyet adalet olmasını, episi qabarcılar apiske alınmasını istey. Bu ise bizim istisallığımız ve vazifemiz. Biz de sizge tesir etmeycekmiz. Amma biz cemiyet ve men prezident olaraq eñ büyük qabarcılar qanun boyunca cevap bermesini ve ceza çekmelerini isteymiz.